Yuspagara. Charmasti sarasipkarakiyätpi. Uka Tatitun arup qhanañchas, kuna horasatixa walja televisionanïpki ukaxa, jupanakax televisionanïspa, ukhamanak jiwasax muntan, aunque jupanaka urapxpas ukataki, uka kusisitaraki pasaniwapta, uka presidentisa, khitinakati jilïrinak naru ist'apxarakit. Na ukat wal yuspagararakta. Ullararakiñäniwa, Tatitun arupan Hechos qillqatana, 4, 1ta 22nkama. Pedromp Juanampisti, markankir jaqinakaruwa parlasipkäna, ukham parlaskän sacerdotenaka jutapxäna templo uñjirinak jiliripampi, ukhamaraki saduceonakampi jupanakax kulirasipxänwa. Pedromp Juanampixa jaqinakar akham yatichapxäna ukata. Jesusasti jiwatat jaktataw uñatatasistuwa, jiwatat jakatatañ utjatapa sasa. Ukatsti ist'asinsti jupanakarux preso kantuntapxäna. Ukatsti carcelaruwa llawintapxäna. Qhipürkama niya jayp'uxan layku ukhakama. Ukampis waljaniwa Diosan arunakap ist'apxarakïna, iyawsapxarakïna, taqpach iyawsirinakasti mä 5000 jaqinaka. Qhipürusti Jerusalenan tantachasiwina judionakax apnaqapxarakïna jilïrinakampi ley yaticharakiña. Ukapacharakiwa sacerdotenakax Anás sat chacha jilïrimpa Caifás, Juan, Alejandro ukanakaxa, taqi jilïr sacerdotenaka familianakapampi, ukasti Pedrompir Juanampiruxa irptapxäna, ukata jupanakar taypiri puriyasinsti jiskt'apxänwa. Kuna munañamats ak jumax khitin sutipxarus jumax aka taqi akanak lurta sasa. Ukatsti Pedrox qullan ajayumpi phuqantataskasaxa jupanakaruxa sänwa, markankir jilïrinaka, Israelinkir jilïr jaqinaka. Niyakixay jumanakax nanakar jiskt'apchistaxa, kuna askitix aka usut jaqimpi luraski ukatxa, ukhamaraki kunjamas jupax k'umarar tuku uka yatiyañataraki. Taqi Israel jaqinakarux nanakax yatiyasipkta, jumanakax nayraqatanakamanxa, khitirutixa jumanakax ch'akkatapkta ukaru Diosa jiwat taypita jaktki uka Jesucristo Nazaret uka tuqita nanakax yatiyapxta. Aka qillqata Hechos uka Tatitun, uka discipulonakas aliq jaqikipxarakïnpi. Jupanakax inas ignorante, jupanakax challwa katurikïnwa. Pero kunjams Tatitun qullan ajayupax jupanak tuqit trabajiskana. Kunawstix Tatit Jesucristo crucificatarakïna uka cruza tuqina. Jupanakax yaqha jaqixapxarakïnpi nayra jaqinakäki ukata. Kunatix uka Roma markana, ukan sacerdotenakaxa, jupanakax wal khatatipxarakïnpi uka tuq uñjasaxa. Jupanakax khatatipxarakïna. Jupanakasti, discipulonakas jupanakax taqi ch'amampiraki jupanakax qhanañchapxarakïn Tatitun arupxa. Na mä avionaru mä sarxataskarakiyät wali karurakïnpi. Ukat saraskasasti, jutarakiwa, 1 uru a veces tardaraki, 2 urjama allukhamarakipi ukat. Uka avión privadotakpi nanakax sarasipkarakiyät, wali karurakïnpi. Uka pastor Pankunchun ukaxa, khitinakana jupanak arkan ukanakax, jupanakax saskarakïnwa. Y aka Tatitun arupax wali importante qhanañchañchas. Ukat sarañäna. Akat avión uka. Aksa aliq avión isti ukatak sarapxarakta. Kusat avión privado uksatpi sarapxarakta. Pä pilotonich mä azafatana allk mä qarakiw utjä nanakar cuirasipkani. Mä tunkanjama pachat ukharaki ukat uka país nanakax visit'asipkarakiyät uka markaru. Jikisipxaraktwa, uka ministronakampi, Walja país uka markanakat jutirinakamp jikist'ataraki. Jupanakas uk Tatitun arup ist'asasti walpi, jupanakax ch'allqtayasipxarakïn chuymapanaksa. Kunjamtix Jesucristo jikiskäna uka warmi, uka samaritana ukamp kipka. Jupax wali jay sarañäpäna. Jupas ukar samart'asa. Qaritacha. Ukat uka warmi samaritana uka warmimp jikisiski. Nax janiw walïk nax sasa jupax saraki. Na, ukham nax, janiw nax kuna jaqïkts nax uka avión privado sarxatañatakixa. Ukatpï Tatiturupï chuymap jist'arapxarakixa. Kunatix uka pusaniski ukham. Saraskarakiyätwa, kunatixa Tatitu irnaqaskän uk wal kusisipxaraki. Ukat wal yuspagartnan Tatituru. Kunjams Tatitux nanakan tuq trabaji. Kunarustix Tatitun arup uñjatan ukaxa. Aka mundosti kamsistus jiwasarux. Kunjams jiwas aka mundur uñjtan mayjaxaya, sartan ukat hasta inti jalsun ch'amakt ukhakam, kunjams mayja jiwasax amuytanxa. Jiwasan kunaymanapi utjaraki, kunaymana jiwasan utji. Ukat jumanakax kuna culturachi, kuna sarnaqäwichi, ukanakat jumanakax yatiqapxasma. Kunjams jiwasax uñjsna Tatituru, kunjamas chuymapäki, kunjams jiwasax katuqsna. Ukat jiwasanakaxa Tatitun arupi ullarañasarakixa. Aka Tatitun arupa wali suma, wali suma qillqata. Janipï khitis ukham qillqir utjkarakitix. Na wal llakisirakt kunawsatix warmix nayräxäna. Kunawsatix nanakax qalltapkayät aka iglesia ukax wali pobrepxarakiyätpi. Ukat nax llakt'asirakt warmixar uñtasax. Wali nax llakthapisirït, ukat ukankirasiski. Uka payirpis ukhankasipkarakiyät. Janiw na utar sarañ munirïkti. Na ukat wal uraskayät Tatituru. Wali jayarakipï nax urtxa. Kunjams nax uraskayät Tatituru. Uka walja islanaka uka Pacífico, walja jaqinaka utji ukhan, kuna jaqinakarak jaki, kunjam jaqinakas jaki, kuns manq'apacha, kunjams jakapacha, jupanakasti, khitis jupanakaru juman aruma qhanañchani, Tatitu. Uka sur Pacífico uksansa, uka jaqinakar narux permitt'apxitay jupanakar qhanañchañaxataki aruma. Ukatpï nanakax uka campaña lurasipkarakit mä arumax. Ukat jichhat uksuru, uka canal televisionaki uk nanakax qalltayañ munapxaraktx sapa markana. Aqhip canal uka televisionanakax karurakipï. A ver, jiwasax may taqtañasaw amuyapxarakiyäta. Uka estación televisión ukaki, uka tuqi, uka hermano Yunchin jupampi, mä hermanompi ukham parlasipkarakiyät nanaka aruskipt'asipktxay. Mä canal aka culto, jiwasa uka culto transmitsnasti wali kusisitäpxani jupanakax, ist'apxani uk, jupanakax qhispiyataraki jikxatasipxani, ukat kusisipxani, nax wal lup'iskarakiyäta, ukat. Kunas jupanakan wali kusisiña uka uksa markanakanx. Uka novela coreano ukpï jupanakax uñch'ukipxaraki. Waljaniraki inas parlarakchi coreano uka. Kawkhanti ist'apki ukhanak parlapxarakchi ukat. Kawkhanti ist'apki ukhan utjki ukhan inasani. Na walpï lup'irakt kunanaks luririst kunjamas amuy kunar jupanakar Tatitun arup ist'añataki lurasisp sasa nax wal lup'iraktxa. Jichhürusti, jichhürusti. Uka iglesia kanan, ukan kunjam chuymanis jakapxta. Kunjam jumanaka alwat sartapta. Kuns jumanaka piensapxta nayraqata. Kuns lup'ipxta nayraqat sartasaxa. Jumanaka kuns lup'ipxta aka jan walt'äwinak aywis utjki ukanak kunjams jiwasax uk luraraksna uk. Qullqi kunjams kamachsnas, jall ukhamanakapï piensaraktnax. Kunasitina Tatitun arup qhanañchaskarakta ukxa. Ukhuchañaxaw akham, akhamaspat, ukhamaspat charakiw nax. Walpï lup'ikiparaktxa. Wal jisk'aki uk sermonaxax sasa. Mä urakichixay sasa. Ukat mä jornal taqikun parlax, ukat mä uraki parltan. Uka mä hora, ukataq hasta ukan kunrasan sasa sapxar. Na walpi jumanakar arxayt'añ munapxsmax Tatit tuqi. Kunarsti uka markar sarkayät. Na walpi jupanakar sañ munarakit, ukat nax taqi wal jaqinakarak ist'añ munaskan, ukat uka fácil uka presidentesnar katuqt'arakitänwa. Uka foto jumanaka ucht'apxasmati uka. Jupapi mä banquet wakt'ayarakitay nanakataki. Ukat uka presidentempipi comunionankasipkarakiyätxa. Wali kusisiñänwa. Wakt'ayapxaraktwa. Ukunas mä restaurant wali suma uka Kiriwasi uksa tuqin, uka misioneronakampi, hermanonakampi, ukarupi nanaka manq'asir sarapxarakta. Manq'asiskasti, nayaxa. Na ratukipi manq'tapiraktxa. Na hasta ratuki manq'antxa. Uka manq'añasti. Na uk calcult'añaxarakipi, kunja manq'añax, nax apurt'asiñaxarakipita, ukax Tatitun arupaxay parlxayañächix. Ukatpi nax wal ratukipin manq'antaraktxa. Kunjamas ukatxa. Uka fichinskixa. Uka John pastor ukmanaka amtasipxtati. Ukapax primopäpxar, uka hermano John, pax ministro, primistrorskarakipi. Jupampi jikisiskarakiyäta. Uka nanakax walpi yuspagart'asipxaraktxa. Parlasipkayätpi katuqit. Chuymaxansti. Kunjams Tatitunar irpitu. Na jaqiru, kunjams naru apnaqit, kunjams nar luritu. Challwasti, na kunrak parlxirist, arxayt'irist sarakiw lup'iskayäta. Na ukat aka Tatitun arup uñjataskarakiyäta. Kamsisa, Tatitun discipulopanaka, kunaws jupanakax iskapxapxänpi, kunarstix Tatit Jesucristo crucificatañapäkän uka, uka Pedros jupax nigawayänpi Tatiturux. Jayatakpi arkarakïnxa. Ukat uka sacerdote ukanakaru sarana. Janipi Juan mantan, Pedro jani mantañ, mä warmi parlxayana. Pedrox mantaskana. Jumax discipulota Jesucristona. Janiw na uka khitis, janiw uñch'kiti sasa jupax sana. Kunjamäkiti jupa ukhama. Ukhampisax. Ukat mä, uka gallo cantaskarakïna. Ukat Pedro jacharakïna. Kipkak jiwasjama. Ukatpi Tatitux Pedrorux jupar cambiaskarakipi chuymapax. Kunjams juparu cambiaway. Aka Hechos qillqatan pusirin ullartan ukhama. Kunarsatix Tatit Jesucristo crucificat jiwaway. Ukpi jiwasax uñjatara. Jupax kunarstix resucitx ukhatxa, jupax alaxpach markarupi sarawayxixa. Kunarstix makatawayxi ukhaxa, kunjams, kunarstix Pedro jikiski Jesucristomp uka resucitx ukhaxa. Pedrox uka discipulonkasma. Pedro jutipi thaqhiri. Uka, janiw jumax discipulopätaxaysi, jupax nikchïnxay. Ukhamänxaya. Jupax walpi p'inqasirakïn. Kutpax sänwa. Na kunjamra lurasti. Kunats nax kunjams apostolüyäx sas. Janiw nax. Pastoranaka ukhampi yaqhipanaka, na kipkarakipi, hay veces ukhamis. Na pastorañaxa walipachati, na kunjamra pastorayasta sasaw saraktxa. Nayasti. Kuntakira pastorar convertispachatsti. Na pach uñtast ukhaxa. Na jumanakar arxayapsma ukxa. Jani khitis jupanaka ist'ikitanit sasa. Uka pastor uksupara falsochi sasa. Allkham ist'asas nax mayjarakiristpi. Uka Pedro ukham kipkarakipi jiwasanakjama. Jesucristoxpi resucitasin jupax uka manifestasirakïn. Jupax pasawarakïnpi. Pedrox sarakïnwa. Nas kunjamatar discipulopät Jesusansti. Janiw nax jupar uñt'ktxaraktsa, juparux nijstxaya. Pedro chimpan kamsänsa. Walpi jupax llakthapisirakinxa. Kuns jupax lup'ina, kuns amuyana. Janiw nax discipulokiristi, kunjamats nax discipulorist, janipiniw, janiw nax ukham miriskt sasa jupax wal, janiw nayaxa. Nayax kunats discipuloyaxa sasa jupax wal liq'isin chuymapsa. Jupax walpi llakisirakina. Pedroxa. Janiw nax puyrkti. Nax janiw puyrkti. Uka laq'ux manq'añapi, uka ujanak manq'apxa. Nax discípulo. Janiw na discípulo. Na challwa katuraqikitwa sasa jupax amuyäna. Ukat jupax sarawayxipi, uka Galilearu wachtat jupax. Pedro, kawkra sara, na chawll katuri saraski. Jumaka, kunats jumax uk chawll katuri sarata, Jesucristox resucitiw sasaw. Anisar, kuns lurata. Jupax sapxañapan, ukhamax Tatitun arup qhanañchañän, kamisar uk lurat sasañapan, janipir jupanakaxa, ukhamax chawll katur sarañäni, sakiw sarxaruwayxapxaraki. Pä qararumaw jupanakax katusas, janipï kuns katupkiti. Mä chawllpin jan jupanakax katuñ puyripkarakiti. Nayrax wal sums katuskayätanxa. Uka challwanaka inas jupanakax yatischa jiwasan jutañas ukat jupanakax jan jutchit sasaw jupanak amuyapxän ukat ukar Tatit Jesusaw purina. Utjit challwast janiw säna. Aka kupi tuqiru uka red willt'am sasa. Ukham kip kuntix Jesusax jiskan ukhampi jupax lurarakin. Jupax uñtän ukat Jesusarakisa sasa. Ukat jalanipxana. Pedrox nadasisa jutana. Uka Jesusaw ukhan sayaskarakina. Ukan challwanakaw aljarakipï utjan. Ukat Tatit Jesusampi jupax desayunasipkarakïna. Kunasti jupanakax tukuyx manq'añ ukkhaxa. Juma, wawa Jonasapa, jumax munistat naru. Kunjams uk Jesusax jiskt'pach uk. Uk yaqha kus jiskt'chispa ukat uk jiskt'i juparu. Kunjams jupa respondispa. Na muntwa Tatit Jesusaru. Kunas iskapta jumax nar munchistaxaya. Ana amtkti sasa. Nax kunaspacha ukat muntxay ukat juma iskapstaxaya. Janiw waliktati. Ukat wacht'at jiskt'an Jesusax. Juma Jonasan wawapa, nar munistati juk'ampi. Munsmawa. Na munsmawa. Khitira jumar munatam, na munsma. Na jumar munsma. Na jumar munsmawa. Ukat nax Tatitu jumar munsmawa. Ukat Jesusax siwa. Jumasti jaqi awatirapita sasa. Ukawa. Pedroxa Tatitun chuymapi uñt'askarakïna. Jan wali jaqichayätxay, na kun lurañch puyrkayäti. Janiw kun lurir jaqïkts naxa sasa jupax amuyasïna. Kunjams nar ukham situ. Na irnaqam nayataki sasa. Juma uñt'chistaxay Tatitu. Jumar kims kutiw Tatitu jumar niksma. Ukat jumax nar sist uka iwijanak awatirapit sasa. Ukhamaskta ukat nar jumax uk churañ munista. Kunjamans Jesucriston chuymapax. Mayjanpi Pedron chuymapatxa. Mä chuymakïxapxañapan. Jiwasa ukhamarakïtanpi. Ni sarkirist iglesiaru. Ay, uka pastor uksuparu arnaqak arnaqaskstux sasa. Walja kuti ukham jiwasar arnaqsa. Janipanch libronïki, kunanïki, ukat as saparat uk repitpacha sasa, ukham sistan janich. O, Tatitux mayjapi. Tatitux mayjaw nayat, jumanakats. Juma hermanonak. Tatitusti jumanakar munaptam. Pedrox nigawaychitu ukat, jupawa nayana aruxa qhanañchani. Jupax nigawaytu. Janiw uñch'ikitut sichitux ay. Tatit Jesusasti. Janipi uka pachpa Pedrokiti. Jupax yaqha Pedrorupi uñtarakïna. Ukhamaraki qallti, uka libro Hechos 1, 2, 3, 4, 7 ukham qillqat. Ukham, qawqhas, qawqhas. Mä, uka libro, mä 5 minutos ukhakirakipacha. Mä 1-tna 4-kama. Pedrosti juk'at, juk'atpi chuymapax cambiawayxaraki. Akansti Hechos qillqatan 4. Pedro Juanampisti markankir jaqinakaru parlasipkäna, ukham parlañkamasti sacerdotenakaw jutapxäna templo uñjrinak jilirinakampi. Jupanakar carcelaru uchapxarakïna, jupanakasti Tatitun arupi qhanañchipkän, kunjams Tatituxa jaktawayäna uka. Uka nayra, mä urunaka, nax challw katur sarä sas. Nax sarä challw katur, nani apostolukat sixaya. Ukhamaxaya. Jupax challwa katuripï, chiqa ukaxa. Nax kunjamas nax discipuloyapast, janiw nax discipulokis kuntakirak. Ukatpï Tatit Jesusamp jupax jikisi. Ukatpï kamachis Pedro. Kunjams jupaxa Tatitun arup qhanañchaski, uka sacerdotenaka, guardianaka jutap, jupapï Tatitun arup qhanañchaskarakïn taqinakar, ukat carcelaru jupanakar llawintan qhipürkama. Arum tartayxarakïna. Khitinakatix ukan kasipkän jupanakax ist'apxa. 5000 uka jaqinakaraki chachakamak ist'askarakïn. Ukat uka Anás, Caifás, uka Juan Alejandro jupanakax, uka sum sacerdotenaka. Jumanakax kuna ch'amampis ak lurapta sasa. Jupax janiskänti. Ay, disculpitay sasa. Jan ukwasti Pedrox kamsisa. Jupax sarakiwa. Markankir jilirinak, Israelinkir jilir jaqinaka, niyakixay jumanakax nanakar jiskt'apchistaxa, kuna askitix aka usut jaqimpi luraski ukxa, ukhamarak kunjams jupax k'umarar tukt'awayaraki. Pedrosti qullan ajayun phuqhantatarakïnwa. Taqi Israel jaqinakaruwa nanakax yatiyasipksma, jumanakax nayraqatanakamana khitirutixa jumanakax ch'akkatata ukharuxa Diosan jiwatan taypit jaktayki uka Nazaret Jesucristo sutiparu aka taqi k'umaranak uñjasin jumanakaxa nayraqatan. Aka wali kusisiñarakiwa akaru. Aka juchanakaxa nan pampachatawa. Naya ukham nayrja. Wal jisk'asa, wali manq'at awtjiritu. Ukat manzana, nax manq'arakiyät yaqha utata. Uka kaki uk manq'askarakit, kuna wal lunthatasiyät uka tiempo. Walpin lunthatasiyät. Kunjamarak na pastorayasta jan wali jaqïktnax. Mä urusti Tatitux chuymaxaru juti. Chuymaxaru irpaskitan. Kunatix salvación katuqañataki, kunjams. Janiw nax sum parlkayataraqa, sum parlirikta, janiw ar sum jaqukiparakirikta, saki parlayat. Jumax janiw pastorañamäkiti uksu sasaw siri kullakaxax. Janiw nax amuykayät pastorañataki. Mä urusti pastoräxarakiyätpi. Ukat nax qhanañchaskayät Tatitun aru, Tatitun tuqi nax qhanañchaskayät jupan arupa. Ukat nayraqat sacerdotenaka escribanakasa, jupanakax jiwayapxän Jesusa. Ukat asxaränpi, jupax uka ratu janipi asxarxäntix. Carcelaru sar janiw kunatsa asxarxänti, kunat juk'amp jila Jesusax. Jesusax nar carcelat apsurakitaspa. A ver, katuntapxitspi. Jupatix narux liwr churitanix liwriyawa, jakan churitanix jakawa. Janiw jupanakar nax asxarñaki, jan ukasti jupan iyaw sañapa wali jach'arakïna aka Tatitun arupa. Pedrosti, Pedrox ukhampi jupax lurarakïn. Juan ukham, janiw jupanaka ukham amuykarakïnti, nax ukham thuqtasirista, ukham jupax qhanañchasas. Janiwa. Kunamsa juparu, jupanakar Tatitux irnaqaskän uka. Ukat walispakarañ jikxataraktan jiwasax. Tatit Jesusasti kamsañasas. Kunsisna. Walja parlañ muntan, ay, sasax janipi arsuñ sum puyrkaraktanti. Nax janiw kuna jaqïktsa. Uka gobierno Kiribati ukasti mä uraqpi churarakitayna. A ver, uñjir sarä kunjamarakipacha, nax saraskarakiyät. Uka qutax ukhankaskaraki, kunjamtix uka asfalto. Uka ladonkaskaraki mä jach'a uraqi. Uka taypi, quta taypin ukhankaskaraki, ukhawna. Ukax, uka hermano trabajki ukampi, uka canalanki ukampi sarsipkiri. Uka canal televisión lurañ munapxarakta uka Pacific lugar. Qawqhachini, uka janipi yatipkaraktixa. Uka, sí, ukham kipkachini inas, inas jisk'akichini. Mä canalpi uchañaraki. Khitinakas uka televisión tuq jupanaka ist'asipkarakispapi Tatitun arupa. Ukpi nanaka planificasipkara, uka anciano, uyunchin ukampi. Mä uchañamapi. Nax canalaniñ muntu televisión. Ukunti, uka música coreanachina, ukanak ucht'asa. Película coreana, jupanakar wal gustchi, ukat uk uchapxaraki, kuna historianakachi coreana, ukanaka. Walja cosasnak jupan ist'asipkarakispawa. Kunsa. Ukapi kunas nayraqatañapaxa, Tatitun arupaw nayraqatañapa. Janipi uksar nax sayarañ inas puyrikirist predicarkut, jupanakax sumaspa jupanakan ist'añapaxa. Mä canal. Kunjams jupanaka ist'apxi, uka. Uka, casi kuruski uka. Kunjams uka hermanonaka testificaska. Akasti, wali musparkañapiniwa. Janipi akanakax lurañ puyripkiti. Aka misionasti, wal trabajaskaraki. Kunjamapachas uka Tatituraki uk luraski. Wasuru janir jutkasasti, Pastor John, este, jilapas, ukapi ministroskaraki, uka Fiji uksan, uka nayra gobierno. Jupa, kuna relación, uka, este, China ayllu ukampi, uka embajada Corea ukanakampi jupanakax irnaqarakïna. Uka primpasti. Jupax uka nayrir ministrojamaraki ukirasiskarakïn. Jupar nax sum uñt'arakiyäta. Ukat, uka ministro de educaciónski uka nar thaqirukipi jutitux ukat jupar nax saskarakiyätwa. Nax primer ministro sarakiya. Jupa wali ocupata. Nax jumampi trabajiñax sasaw sarakitana. Uka parlaskañäni kunjamas, uka IYF, uka lup'iwinak kun ukanak jiwasax irnaqañän sasa. Ukapi ministrox ocupataskiw sasa. Uka na janir campañak ukhawta parlasipkarakiyät jupampix. Ukat primer ministro saskarakiyätwa. Ukham uminsa educacionampinax jikisiraktwa sasaw arxayt'arakta. Janiw jumamp jikisiñ puyrkstix sas. Ukat ministro educacionampi jupampi, uka kunatix, nax parlxañ munaraktpi kunjamas uka mentalidad tuqi uk jupanakaru. Uka ministro educación uka Corea, juparux yaticht'añaraki ukat aka markarux sum jupax irptañapatak sas. Jupax saraki, ukhamax nax jupar khithaniwa sas. Nax wal, nax janiw sañ puyrkarakti, jumax aka ucham, aka apanim. Janiw nax política lurktix. Ukat uka ministro wali kusisitarakina. Janiw nax jikiskt jupampi, ukat nax jikisiwi chhur, ukat jupax Corear sararakina. Kunjams jiwasanakax yatichtan uka Colegio Lincoln ukanxa. Ukat yatiqaña, yatichañän sasa. Jupanakasti Tatitun, uka espiritual tuq jakapxañapataki. Ukatpi, ukax Tatit Jesusax kunastix jupax irnaqki. Janiw khitis juparux sayt'aykaspanti. Kunasti jupax qalltki ukax. Jiwasa, Jesucristo jiwasan chuymasanaki. Jupaxay irpchistux, ukat jupan arup qhanañchañat. Khitirak apaqstaspasti, janiw khitis apaqstaspati. Inas jumanakax jan Tatitun arup qhanañchapkstati. Pero jumax saram, saram qhanañchiri Tatitun arup. Jesusax siwa, na uka khitis uk, khitis janiw, khitis uk apaqkaspati. Akan warja jaqinakirakipi juti. Uka 1300-kan taqpachan jumanakax qhanañchir sarapxasmasti. Sam ukhamaxaya, kunjamaspas. Kunjams jiwasax amuyta. Sum jakaña, sum isiña, ukanak jiwasax piensana. Ukham jiwasax Tatitur yanapchistuxaya ukham. Jiwasax Tatitun arup qhanañchir sarañasawa. Chharma. Jani uka isla tuqir sarañatak nanakax puyripkayät. Mä kimsa urutjam sarana avionaxa. Mä uka sarañatak, ya. Uka mä phaxsi ukanksna uka markan. Uka mä ukat, uka na al, uka 29 pawsaskarakin mä avión privado alañans wali karurakin. Janiw mä 5 centavompikïkarakiti. 5000-karakis. Kunanaka yuspagarapxara. Kimsan. Walja pastoranakampi, khitinakati irnaqki, ukanakampi. Corompi ukhama sarasipkarakiyät. Kunasti puripta ukaxa. Uka utjapxarakta. Ukat mayaru, mayaru sarapxaraktxa. Wali kusarakimpi. Uka pilotonakas wali kusistaraki jikxatasipxän jupanakax. Azafatas jupa walpi yuspagart'apxaraki. Mä warmi utjan tawaqpach. Walpin jupanakax yach, jupa wal tunkanikipxarakiyät, ukat juparux jupax wal wakt'ayarakin manq'anak, ukham walpi jupax atint'apxarakita. Ukat na Tatit niraxatan wal yuspagararakta. Kunata. Aka tiempasxasa, ukhama uka sur Pacífico ukan. Na khitirurak qhanañchasi, uka isla Pacíficonsti. Jani ut sarkasa. Uta, jani utan manq'a utjkanti. Uka ajanupuñkatasa. Uka na urakpi urxarak Tatitur. Ikt'a ukhama uraskayät Tatitur. Ukat sarskarakiyät. Tatitu. Uka sur del Pacífico ukan walja jaqinakxay utjchixa. Jupanakax kuns isipxi, kuns manq'apxi, Tatitu. Khitis uksar qhanañchani juman aruma. Tatitu, jumax yanapt'itaya, uksa markanakar qhanañchir sarañataki, jupanakax qhispiyataya jikxatsipan, jumax khuyapt'ayasimay, Tatitu, jumax yanapt'itaya uksar sarañataki. Ukat nax jikisiyät khitinakatix jupanakax Tatitun arup katuqapkän ukan, jupanakax walpi k'uchisipxarakïna, jupanakax kusisisin, jupanakax qhanañchapxarakipï. Ukat hermano iglesianakanxa taqpachani. Ukunatix, Mayni aksaru, mayni aksaru, mayni ukhama, ukhamapi ajllitataraki. Jumanakax sarapxam, Tatitun aru qhanañchanipxam. Ukat jupax coreano uñjasas kusisitapxaraki. Kusisitaxa. Jupanakax walpi yuspagarapxa. Ukat yuspagarapxi. Wal yuspagararak Tatitun arupax sapa markan qhanañchasiskaraki. Pedro. Janina discípuloktsa kunjamti Pedrox sarnaqkän ukhama. Jiwasax inas sarnaqarakstan imantasisa. Qullana jayupurinu, juparsa, juparu. Janipi uka, janipi uka warmix parlxaykänti, jan khitispan. A ver, jumar ist'ama. A ver, jumax arunitat, janich arunit sas. Janiw jiwasax Tatitun arup jan qhanañchknat, qhanañchañasawa. Jupanakax challwa katuraqikichixaya. Uka romanonaka, jupanakas jach'atpi qhanañchasipkarakïn Tatitun arupxa. Jupanakaru mantaraki. Uka taqpach markaraki. Ukaru mantarakïn uka evangeliosa. Kunatixa Pabloxa sariñapatak, uka tukuynukux jiwi. Kunjamas ukanak parla, uka Pablox jupax sarkasin, kunas juykhur kuna purix. Ukar judionak jupax qhanañchaskarakïnpi Tatitun arupa. Ukhama Hechos qillqatax tukuyaraki. Uka marka Romasti Tatitun arup katuqaskas. Mä chikat jupanakax cristiano na ist'arakiyatpiwa. Mä samkhama. Tatitus jiwas tuqirakiwa irnaqaraki. Janipi uka Seúl markakïkitan, Corea uksakïkiti. Aka mundo enteropachan Tatitun arupa qhanañchata. Jupapi luraskaraki. Ukat misioneronakas, uka yaqha markanakar jupanakax khitatarakipi. Kunjams jupanakax akapxa. Kunjan walt'äwin inas sarnaqar, inas pobreypxarakchi. Kunasti jupanakax Tatitun arup qhanañch, waljapi tantachasiraki. Jupanakax q'uchusipxaraki. Wali suma kusisiñaw ukax. Tatitu wali kusisitapachaw. Aka suma, wali suma Tatitun arupa. Jiwasax partïtan akan. Tatitu uka churawayistu jiwasaru. Janax sarapxamti. Jumanakax sarapxam. May kutikisay uka yaqha markarux sarapxam. Campañani uka jumanakax nampi sarapxasmawa. Jumanakax sarapxasma. Tatitun arup qhanañchas. Jumanakas. Jumanaka inglés yatiqapxarakim. Y uka extranjeronak yatiqapxarakim jumanakax. Uka. Aka ukham, khama, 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 kunjamsay parlapxama. Jumanakax sarapxañamawa. Na wali sum lurnuncha. Ukham, Tatitun arup uñjatan ukaxa. Kunjamas sacerdotenak, uka escribanakas, funcionarionak. Bueno, pä carcelarusa. Jani jupanak llakitäkiti, kusisitay qhatsipxa. Tatituwa nanakampi sasa. A ver, nan aruxisa. Jani nanakax Tatitun arup qhanañchañ suyt'apkiristi sasaw si. Kunjams uka Pedrox jupax arsuspa. Jupax challwa katir jaqikichixay. Yaqhipanakax wali muspharatawkirasipxarakïn. Kunjams jupax arskän ukata. Uka Israel marka. Ukat, uka Roma tuqir Corear purin. Taqiniw qhispiyat jikxataw siwapxaraki. Ukat sarapxaraki jaya markanakaru. Kunasti casarasxta ukhatsti. Wawanïrakiyätwa. Jupaxa. Kunasti warmixa usurïkän ukax manq'api nanakan pist'arakïna. Mä parki utjäna. Uka orfanatorio utjarakïna, uka orfanatorio utjaskarakïna. Na, uka wawanakarupi qhanañcharakirïta. Uka wajcha wawanakasti. Jupanakax 6 horas ukharu panakarux mistxapxarakïnpi. Jumax ist'arama. Jupax ist'araki. Jumax parlxayt'amay, ukham arxayt'amay sas. Warmixasti wawa ichasiñampiskarakïn. Tatitu munitu sas. Jupa Tatitun arup qhanañchapxarakiyät juparu. Wawanakar tardi tuqirusti jupanakax manq'uchapxarakitäna. Jupax ucharakipi manq'a. Nakachapxt manq'ata. Cha manq'apxarakta. Qhanañchasipkarakta wali kusisiñarakïna. Mä semanpacha. Manq'apxarakiyäta, uka almuerzo uchasinachi, uka tuqin, ukat utar sarxapxarakiyätpi. Jani sum sarnaqañ pirkenti, sarnaqas saqatakixarakipi. Ukat jupax utaskarakïna. Mä siman enteroraki. Pä kutiraki manq'asipxayät nanaka. Na wali kusisitapxarakiyät, wali k'uchikipxarakiyät. Alwa, janipi manq'apkata mä urux. Uka kumi tuqin. Uka cantata utjaskarakïn kumi. Uka kimchin para aruntapxarak. Uka director colegio tuqinkarakïna. Kunam suma isti, kunam siyata, sas. Uka pastor Isuchun uka. Nan awkixaw, tataxaw, san. Uka, wajcha uka orfanatorio uksan trabajiskarakïn. Ukatpi uka colegio uks lurayaskarakïn. Ukhama. Uka jupaji amigoxaskarakïnpi. Jupax waxt'arakitanpi almuerzo. Nax almorzañ muntaniw, pero tiempo utjkarakit sas. Ukat. Ukham na manq'ayañ munaskarakiyät. Ukhamaraki. Waljanipi manq'asisipkarakiyät. Kunas, uka misankaskan uka manq'at nanaka yuspagarasipkiraki. Kunats nanakax uka lugarankaskasaxa, phisquru jayukankapxsta. Alwa tarde. Wali yuspagarapxaraki. Manq'asipkayätpi almuerzompi cenampi. Tatitu. Churitu. Dificultad, inas pobreza, inas decepción. Kunapasa. Ukat chuyma churistu. Tatitur munaña. Khititix ist'ki, uka evangelioxa, jupan vidapax cambiarakinipi. Jupax kusisitaniwa. Jupax kusisitaniwa. Jupax janipi infiernor sarkanitix. Ukat chuymaxax wal llamp'uraki. Aka mundo tuqin. Kunatix jan walt'äwin sarnaqa. Jupanakax jan uk piensapxañapataki. Kun domingonaka. Jumanakax jani jutañataki hasta kunayma piensa puriniptanicha. Tatitux jiwas taypin jaki, kunjamsa jupax irnaqi jiwas taypin jakaskiwa. Na ist'as Tatitun arupa, kusisita jakaña, qhispiyata. Kunatan jiwasaxa. Uka almanakar jiwasax, jiwasar arxayañatak parliñatak jiwasa kunatansa. Janiw kunaktansa. Kunastix Tatitun arup qhanañchan jupax qhispiyatarakipï jikxatasiwayixa. Jupax wiñay jakañ katuqawayi. Jiwas tuqi. Uka yuspagaraña, uka munasiña, uka gracia. Kunjams jiwasax arsna ukxa. Awisax jiwasax armastanwa Tatitun ch'amapat. Awisax jiwasax janchi tuqit hasta kunaymanan valortanxa. Kunartix uka isla Pacífico, qaritaraki, ani ikiñch pirktanti, uksarak saru. Jupanakapï katuqapxaraki. Ukat kusisitapxarakta uksa tuqina, isla tuqin katuqasipkarakina. Wiñay jakaña. Hermano utjani uka mä iglesiana. Uka afiche. Samoa, kawkhankansa. Jani sumistiti. Uksaru sararaktna. Ukankaskayta. Uka pastoranak ukankaskayta. Mä patun ukham ukat inas uka jilarak ukham ukan tantachataskarakina. Uka arumasti. Mä papatak ukharakipï tantachasipkän ukat na Tatitun arup qhanañcht'arakta ukhana. Tatitun arupan kamsisa. Jesucristo jiwawayi jiwas layku, juchanakas layku. Kamsaniwsa. Jupanakax sapxi, juchanïpta sapxiw. Tatit Jesusaw crucificat jiwawayi, kunats jumanakax juchanït sapxta, jani juchanïptati. Papatak jaqinu, walja jaqinaka utjarakin yaqhipanakax. Waljanirakinpin mä phisqa tunkama. Uka iglesian utjchin. Walja jaqirakipï tantachat utjarakin. Tatit nayraxana, wali kusisiña, khuyapayasiñap katuqtan. Taqini. Taqini. Iglesiankamapxarakin, pero jani taqpach utjkarakinta. Kunas ukan wali importantexa, Tatitu. Jupaw uchistu. Kunati ukax Tatitun, uka llamas del evangelio jiwasar chawarakistu. Tatitun wilapampi. Inaki jiwasax qhispiyatätan juchanakasata. Tatit Jesusawa. Jach'apaswa, juk'a suma, phiruti suma chani uk uñjkit Tatitu. Ni uñjkit. Sum parlan parli. Jani uk uñjkiti. Qhispistu jiwasanakaru. Kunas wali kusiskañaxa. Jumanakax Tatitun arup qhanañchapxam, jumanak tuqi mä alma salvación jikxatpan ukataki. Nayaxa. Uka juchan jumpali uksankaskarakiyatpi. Mä mar nayraqata. Uka servicio sarañataki naru khitisipkaraktan. Jani nax sarañ munkarakiyat. Cuartel sar. Uka champali uksan kusistaskayatpi. Pä wawaki utjarakina. Payir kimsir uka mar sarnir ukankaskana. Mä 40, 50 inas salvación katuqarakcha. Walja waynanaka utjaraki, arumarakinpi. Uka champali janiw utapkarakinti uksat. Patak, papatak kujikisipxän sarakiwa. Uka domingo nax sarit uka janipi jutapkarakin, jani jutapkänti uka misionero chitix sas uka janipi sarapkarakintix. Uka champali, uka miski ukham. Wali jaypacharakinpi ukax. Kunustix arumar tantachipkayat ukaxa. Na katuqaskta juchanakax, Tatituru uñt'askta. Chuymaxasti wali sumaxarakiwa sas. Ukampi cambiapxän ukat maynitarakiwa testificasipkarakina. Kunsti Tatitun arup qhanañchasa. Uka reunión oracionaraki utjaraki. Uka paqall 30 ukaraki qalltapxayat uka. 10 horaskamaxan ukhawa. Ukankasipkän walja jaqinakarakipi tantachäwin. Ukat bicicletaru nax sarxatawas. Bicicletaru nax jutxapxarakirit. Parlapxirïta, q'uchusis ukham jutapxirïta. Waynanakasti. Wali kusitawta, wali kusitawtan. Para. Uka subidutkan. Ukat nax wal pedalti iskarakit makhatañat arumächixi. Kuna kusisitaskarakiyat. Jupanakuna Tatitu qhispiyät katuqapxän, wal munaraksiyät jupanakaru. Kusisitarakiyätwa, uka champali uksan jakat sum jakaskayät. Kawkhanqapchi jupanaka ichax. Naya, yaqha pastorot. Uka wastat qalltapxti yaqha iglesia champali uksan. Wali jach'a iglesiaxaraki, mä jach'a edificio utjaskaraki. Tatitun arup qhanañchaskasa. Chasti hermanonaka. Kun sañch munapxsma. Manakana. Kunatix anchi munañasan, kun ukaxa irnaqañ munistu jiwas tuqixa, kunasan manqha mankixa. Tatitur munañas, Tatitur munaskas, piensaskas. Jumanakanki, taqpach uka jumanakanki, chuymamanakanki. Kunasti jumanaka uk experimentaptaxa. Kunasti jumanaka irpnaqapta, Tatitun munasiñapamp irpnaqaptaxa. Tatitump sarnaqapta ukaxa. O kunjams Tatitu jupanakamp trabaji. Wali. Sumaka mundokiti, janiw kunakis, janiw kunakis. Nayasti. Kunampis nax cambiasku, jupax qhispiyät yatiqatsiñapatak ukxa. Jumaxa, jupax alaxpacharsan, jumatixa narimpitkitista ukax hasta infierno sarichiskatxa sas uk jumanaka amuyapxasmat, lup'ipxasmati, uka kunasati alaxpachankxasna ukaxa. Yaqhipanakax contrankapxarakipi. Kunasti jiwasax atiptan. Kunas ukaxa. Jiwasanakaxa. Jiwasa ukupata, mä ukupatarakïtanpi. Walja cosa utjarakipi luraña. Kunasa. Tatitu evangelio tuqinxa. Uksar jiwasax chuym wayiñasawa. Tatitun qullan ajayup katuqañasawa. Jupamp irpatarakiñasawa. Mä phisqatu. Maynikisa, maynikis katuqaspa, jumanaka ukham may, sapür mayn, may, mayn, sas, katuqaspa ukax wali kusarakipi. Jiwasax janchikirakïtanpi. Janipi sum uñt'karaksnati. Jiwasax janchi tuqirurakipi inclinastan. Espíritu Santo jiwas jakkixa. Juma jila man katuqkiti. Akirian katuq jupa infierno sarchis. Jumax qhanañcht'am Tatitun arupa. Jumaxa. Jumax kunjamasma san jumax jan katuqkasaman ukax. Infierno sarasamanan ukax chas jumas wiñay jakañar sarta sasa. Ukham jumax jalasma. Pedro, Andrés, Juan, ukanaka. Jupanaka ignorante pescadorakipxarakïnpi. Tatitusti kunjams jupanak tuqir. Jupanak tuqiw igancho qhanañchasi. Tatitu kunjams jupanak tuq qhanañcha. Ukat wali yuspagarasipkarakta. Jiwasanakax janipi taqi kunas munktastañ uks sañ puykaraktanti. Jilat kullakanaka. Jiwasanakax katuqaraktpin Tatitun wilap tuqi jiwasax qhispiyatarakïtan. Ukham Tatitun arupat jiwasax yattan. Nax mayakit Tatit Jesusamp sasa. Satanasasti ukpi burranukuñ munaraki. Jan walinak luraptanicha, jumanakansti. Tatitun chumpa juman jakaski. Jumax Tatitutak ajllitatawa. Walja jaqinakapi jiwasampiskar. Mä simanpach saraskasa. Yaqha markanaka Tatitun arup qhanañchir sarasipkarakta. Uka hermano testificaskan ukham kipka. Yuspagarasi. Uka chuymasana. Kunjamatix wali kusapinirakiw. Tatit Jesusawa. Jupax jakaskasa trabajiskaraki jiwas tuqi. Kunawsti jukuñjtanxa. Uka apostolanaka, uka parlxayaskaraki, uka markanakaru, uka pueblor parlxayasasti, uka sacerdotenaka, jefenakachu, ukan, jupanakax kunas ukan qhanañchapx Tatitun arup sas jupanakax, ukat carcela llawintapxarakini qhipürkama. Tardexa. 5000 ukja sixaya, chachaki yakutansi ukja, ukja jupanakax qhanañchapxan ukanakaw qhispiy yatiqasipxaraki. Uka Anás, Caifás, Juan, uka Alejandro, uka sacerdote, uka familianakampikan ukanakasti, jumanakax khitin sutiparus uk lurapxta sasa, uka Pedrox qullan ajayun phuqhantata, juma aka manka irnaqirinak, jilirinak, Tatituwa nanakaru, Tatituw aka jaqit qhispiyaña muni, Juparu qulli, jumanaka khitirux, jumanaka crucifict ukanaka jaktawayi. Akax k'umaraptawayraki juman nayraqatamanakan sasa. Uka taqi Israel jaqinakaru nanakax yatiyapxsma jumanakax nayraqatamana khitirutix jumanakax ch'akatapta ukar Diosa jiwatanak taypi jakat uka Nazaret Jesucristo sutipa aka jumanaka uñjapxta juma nayraqataman uka Jesusasti aka qala khitirutix jumanak uta chirinakasin jaqunukupkta ukaxa ukampis jupax mä jach'a esquina wala tuqu janiwa yaqha khitinsa qhispiyasiñax utjkiti janirakiwa akapachanxa yaqha sutix Diosan churata utjkiti jaqinakan qhispiyasiñapatakixa. Walja jaqinaka iglesiar sarapxarakwa jupanakaxa juchanïsktan sas sasipkax. Jiwasanakax juchararayätanpi. Tatitun munasiñapata. Khuyapt'ayasiña tuqiwa, jiwasanakaxa juchanakasas p'amp'achataraki, ukat justo tukt'ayawaraksa Tatita. Tatituwa kusisita, yuspagartan Tatita. Wali kusisita. Ukaw jiwasan chuymasan phuqhañaparaki. Kay jumanak jilanaka. Kunjams Tatit Jesusaxa. Tatitu, jupapi ist'araraki. Kunsti arknaqatäpki carcelaru chapxaraki. Kunsti ist'ktan jupanakax kunjams saskixa. Jupanakasti wali ch'amampiraki jupanakax Tatitun arup qhanañchasipki. Janiw khitis jupanakar atipkaspati. Jiwasaxa purtan hiladeranini, autonistan inasa. Silla ukar ikiñatakis utjcha, mesanistan ukham. Kunas ukat nayrax. Tatitu Jesusaw jiwasampiski. Tatitu kusisiw kunasti nax Tatitun arup qhanañchta uka. Nax yatiqarakipi, kun uka idioma extranjeronak maymara, 4, 3, 5. Tatitun arup qhanañchaskasa. Mä phaxsiw, ukat jutaxsas. Ukampi nax amuyt'arak. Jan sarapxamt ratuki, alaxpa. Janiw akan, jumanakax qhanañchapkasmati. Kusarakipi uksar sarañax. Aka uraqin jumanakax qhanañchapxi. Max 135 marakama jumanakax qhanañchapxañamax. Irnaqapxam Tatitutaki. Uka ratuwa. Kuna evangeliox wali fuerte arsuskarakïna. Pedro, Juan, Jacobo. Jupanaka. Tatitut, jupanakar utilizaskänxa. Tatitun wali suma wawanaka. Jupanaka sirvopxarakïnpi. Jumanakasti kipka. Jumanakax k'umäxapstaxay. Tatit Jesusaw jumanakampiski. Janiw chachan pensamientopäkiti. Jumax Tatitun iyawsañam tuqi. Jumanakasti irpatäpxarakta Jesucristo tuqi. Aka Tatitu suma lurawayi uka obra perfecta uk jiwasanakataki. Na cuentaskarakiyätwa. Uka amigoxanak tuqi. Uka Chunchun Nam, Tawa, jupanaka wali sumarakïnpin, mä horasasti, jupa paskäna. Narupa, kuna suma luraraqista, kuna mira, akham lurstax sasa, nax tuqitataraki. Chuna, sitan, uksa, amigopstanxay. Kunat suma kuliras. Nay churamunankiri, na mejor-achi. Ukham churitan, kuna wali p'inqataraki uka tukurakiyäta. Kuna amtarakta ukanaka awisasaxa. Uka Chanchuna, jupa wali suma uñaqt'iri. Jupax uka pulpito sara uñjiña, wali sum predicchis. Kunats nar qhispiypachi Tatituxa. Uka uraq Natal uksaru saras, uka, jupax casarasxi uka amigomat amtastat sas. Warmpi wali suma uñaqt'iriw sas. Jupax miskuriyañapänwa sasa. Janiw uñjti, Yo no wali sum uñaqt'irichixaya. Sum uñaqt'iri. Na amuyraktpi a veces. Pä wali suma, wali suma. Uñkatt'asirist sas. Kunats nar, na amuyrak. Kunasa pasaskasma tiempo. Ukatir uk saraskarakiyät. Ukan sapxarakitan. Kunas ukan pasi sas. Jupax suicidasiw sarakituwa. Kunjama? Jupax. Kunatra jupax suicidasiwayisti. Pä wali suma wapuchixaya, sum uñaqt'iri, warmipas wali sum uñaqt'iri. Kunatra jupast ukham jiwisti sas. Ukham jiwañapachi sapan yatiskasas na. Na ukham saraktpi, Tatitu. Kunats nayar qhispiyista. Jan naya wali jaqita uka. Jana wali caracterxas wali phiru. Na jan phirurakitwa. Nana lakaxakiw jach'a. Lakaxakiw taqpachat jach'a. Nasa ratukinaq nayraqat manq'irïta. Uka na wali yuspagararak Tatitur, nar ajllichsitapat. Uka predikir sar Tatitun arup qhanañchir uka. Ukat ascensor makat. Uka último pisor makat uka. Tatita, yuspagarsmawa. Jichhürus juman arum qhanañcharakta, mä uru pasaskarak Tatitu. Jumanaka jilanaka. Tatitumpi jakapxañamawa, kipka. Jumanakaxa. Jupa jakaski. Jumanakatix Tatit tuq jakapxäta. Tatit Jesusasti. Jumanakar cambiawapxätampi, mä jisk'a Jesusarjam tukt'ayawapxäta. Jan jumanak tuq jakapxamti, Tatit tuq jakapxam, Jesucristo tuqi. Kunakax tantacht'asipxam qullqi, sarapxam, jumanak awiyapxam, sarapxam. Tatitun arup qhanañchapxam mä. Jumanaka parlapxam uka idioma extranjeros. Ukat kur, uka extranjero yatiqañan, inglés uka tuqi, francés uka yatiqapxañäni. Jumanaka yatiqapxañamantak inglés ukanak. Kunatix jikhiskañäni jaqinakampi parlt'apxañatak. Jiwasa qhanañcht'añatak Tatitun arup uka tuqi. Uka sarasnaqasipkät uka. Thakin saraskasas. Jumanakax Tatitun munasiñap katuqapxam. Wali kusaraki ukax. Wali suma gloriosopini ukax. Wawamanakasti, wawamanaka, yuqamanaka, puchamanaka, Tatit tuq jakapxañapataki, taqpach familiamanaka. Kunasti jiwasax amuytanxa. Wal yuspagartan jiwasanakar, Tatit jiwasar ajllawayst ukat. Jumanakax katuqapxam Tatitun arupa. Jupanaka katuqapxañapa qhispiyasiñ ukakipi. Uk jumanakax Tatitur uñtapxam, yuspagarapxsmawa.